Maragsakan iti manalon iti syudad iti Lawag gapota nagtudo iti napigsa iti laing agasapakan nagpaot iti agdama Idol Bernard kas makita iti taltalon nga nadamekanen iti permit tiktikag na maunong bulbul na palabas sud gapuna nagtaod maten iti makaringgor iti taltalon at tukak iti agdama kita nagyaman dagiti manalon kapot amang rugidan Idol Bernard ang mga pagtalon iti detoy first cropping season kunada no adon to pa iti at sa panagtudo na ada dapat nga makatulong para panang iti panangrugin iti panagbunobon ken panagmula iti pagay maragsakan dagiti manalon Idol Bernard kapot sang sa pulampay your oray iti supply manipod iti niya no diket amang rugidan nga agarado iti bangkag para iti preparasyon iti inda panagbunobon iti agdama kita manariwamaten iti panag-apit dagitay mula nga mais kasabate iti balatong timely iti reti panagtutudo na mas agluto iti balatong masagpawan iti pagnet Idol Bernard ken dati bulong iti parya wenno iti marunggay. Wow. So iti agdama kita makita nga narulang pa lang iti tangatang posible nga dapat iti second batch kabiyakabag iti todo ngayon magagamdamag Idol Bernard iti at least anang nga closing ceremony is agbaliw nga tayo iti venue kung kuna na Idol Bernard. So nga wait further announcement manikot iti DepEd kapo pa lang iti change iti weather maapektaran siguro idaduan pa ngay ayam iti palarong pambansa ngendo iti manalon maragsakan da ngendo iti ayam mamuryot ta kapo ta maapektaran iti pa ngay ayam da Idol Bernard. So padaan iti weather update para pa lang katoy ay ayam iti palarong pambansa damag pa lang manibot mismo iti kataltalunan Idol Dennis Zalipio tatak RMN.